Chuir sa seachar an chmórtas mar greibh mo chuir is chmórtas hana agus heasta gom áilteach chunas mar bhí an chmórtas agus bhí anna amachcha son as bhí an fermalínaisteachas móis chuirsíos just picúir heola chuig na agurthirí agus san chuir de riomhfuist heneis chum ará grás chun bheith sa chmórtas is sinnéthe. Bhí mar dhéananas beagán beag menacínacht tanna so le thuas a gríon chláiste san fuas ru gnóthach sa chláistes bhí mar chuirtú is feictá ní nach ní seo beagán níos mó am gom mléana so heasta gom do neis an. Tá banaisteachtaí anmh gom sa chláiste i UL agus spráime. Bhíon annach chud taithí breid a déanamh goin agus annach chud eistí de scríomh agus annach chud studéir de scrúdatheach. Tá bhhaint obacht níl annach chud níam róbúthir leis. Bhhail an beidir cnábh chosí anmh nó banaisteacht lenaí níidir sunlam nar bhí mór taithí breisa. An ihe bhíann ar fád bailú istí chlárne sa pláza agus fáilte chun taithí siúlaí anmh agus smidú agus grúgaí anmh chumá agus bhíann agla bhí anmh bhréon lé leis na montóirthaí as san na hosnig an seo bhíann siúil síos ar an stáiste so síos i gcónaí gearras gcónaí fada agus just bheith fechan grás na héad as an fiochadar an top 10 as an bhíann ceistebán ar agrais ar an stáiste os chun na héandaine ceist randomach agus ar go máile héandaine as an chumar an os an stáiste ríis as fiochtar amach an bútóir as fuas is vís chosáasta nar súil leis an éair. Beidh sé siúla bailach líáte an sníl éonrad sochar fós ach beidh sé lormiúil anyway as níl mrán óis gom fachta gom ar fós. Well ham sú go mór leis cá an chud sibdóirtaí anmh gúnaí nua chinach agus agrú chunas mar dhéanam mo grúig agus smidú agus broganúich nach so bhí gan am gom cúpla seachtaine. Bhhaile mé bhachtain so nad an bhuaine chuile tógann sé beidir gá bblion ar daoine chun é bhachtain so cos ní aon taithí go méir as dí lis gom cad mé masúil leis do seachan ach tásúm go neir go málumm anyway.